Naimbag nga oras yung amin gagayam ken kaabsat sa balimanan na parang iti nakipadanon iti karito yung Facebook page tayo at JCQ Online TV ken iti YouTube channel tayo at JCQ Net TV. Iti karito content mga kaibigan ken inakipadanon dito inakpanakisarsarita ken ni Mayor Aldrin Garvida iti Nueva Era, Ilocos Norte. Dito ngayintay inam mo dagiti latest health protocols ngayintay patpatungpal kariti na duma-duma aluglugar iti Ilida. Karitihan pa nga nakasubscribe iti YouTube channel tayo at JCQ Net TV. Ag-subscribe kayon gagayon ken kaabsat ken hanyo kaligtaan nga i-click jay notification bell na tap no digasta ket amin nga video when content nga nak-i-upload ket automatic yo nga mabuya gagayon ken kaabsat ken hanyo met nga kaligtaan nga i-like wenno i-follow iti JCQ Online TV kaditoy iti kayo pakabuyaan dagiti na duma-duma nga istorya damdamag wenno dagiti different issues ang mapaspasamag iti probinsya nga Ilocos Norte. Po Diyos, God is good. Di primary nga contacts tayo, nga pinasolve test tayo 2 weeks ago. Nag-negative met lang kasi na po Diyos. Kaya sabi ko mata dito yung pasamak or incident kaya magbaling ko mga lesson kada tayo amin. Kasi yung baglagit din ta very cooperative, digiti kakailyan tayo nga agneg-negosyo nga agpo-provide kayo di essential commodities tayo, basic needs tayo. Ket adda digiti protocols nga sinursurot da tikad alistumi nga na trace digiti primary nga contacts tayo ken secondary contacts tayo ket cooperative ko nagtadadalagbok da digad nakita mi nga manipod di time nga imay kadayjeng aldaw di imay ni INC 61 yung case na ket nakita mi from that time onward gingana nga naamuan mi nga nagpositive di lockdown kam nga dagos ang runa kadagiti establishmento nga napanan na. Then handa nakikooperate damit. Nagitid kadagiti masapol mi. Nag-trace kami ti primary, secondary contacts tayo. So nagi-quarantine kam nga dagos. So kasi na po Diyos dagiti primary contacts tayo as I've said this a while ago. Nag-negative da but they also finished their 14-day nakikooperate damit nga ilupas dalat tayo 14-day quarantine. And di secondary tayo, 1 week di 7 to 10 days di in kinumplete damit nga quarantine da. Hindi namuanin nga negative di primary, pinailupas similata nakikooperate met di secondary nga contacts tayo ng adu di. So DJT medyo nagkabahan mi basit. Kaya sabi ko hang kami nga pagpabasol ng we heal as one here in Ilocos Norte. Kantintero nga Pilipinas, kantilubong, agtitinulong tayo amin. Leksyon to kumakadatay amin nga nuhampay nga rimar iti resulta iti swab test ipagpakaasin tayo kadatay amin nga hantay kumapelang anusan tayo pela ang tagpa-quarantine hantay yung rumrumar kasi talagang handang may isang tao ti mapektaran handang ti bagbagi tayo ti pamilya tayo yung ili si bubugol nga ili probinsya ta DJ nga rod na gamamakan mi so nga ulit-ulitek awan ti itudumi nga agbaling ko mga leksyon mas maingat tayo let's follow the health protocol as needed for this pandemic, masapol unay apo nga makikuperar. Can you must have the social responsibility kadagiti nga tiyempo. Okay. Sir, ano ba nga aday kasi napasama, mas inigatan tayo kay kadi sir iti health protocols, kadi iti sobre ken rumarta
And obserbaran tayo, sir, na damit na ikabil nga pag-checkpoint dito, sumrek iti sentro tayo, sir. When, kasi manipuli din, aglagbo ka namin nga sumrek, just to double check, at damit kaya di lagbo kaming establishmento tayo, public or private, catering the public, ti sibubukel nga amin nga pang publikong lugar nga sino man ti sumrek iti negosyo da, kuno anyaman nga establishmento nga mangkit-cater kita tao. I-double check milata. Amin nga sumrek hanlaeng ahente kada amin basta hang taga ditoy nga ti papanan nagat para publiko nga lugar. Nang rona kadigitag nagnegosyo ti pagdadanunan ti tao. Aglagbuk da, Yes, sir. pang-checkan mi. Kaya kitaan mit DJ health status da. No, awang metlaing iti pending swab test da, bueno anyaman, kasi ami kaya ating nga maulit. So, awan this is for all of us. Pang general detoy, awan ti i-discriminate tayo, no siya sinuman, ahente man, naglaklako man, di sumsumrek ko maglaklako, amin, basta hang nga taga dito yan mi, i-double check mi lang, basit no yan at papananda nga lugar, nasken nga the record mi, nagsublida, kan mi mutla, i-clear mi mutlang no yan na dyan nagaponda niya nga oras kada amin. Tapno lalisto, just in case na lalisto ti actress. Okay po. Sir, kamao dyan pakamu ka rin iti, kakailan tayo iti Nueva Era, Ilocos Norte. Dito panagko-opera tayo kung may iti gobyerno iti Nueva Era, kaya anin sir na may patutungkang iti health protocols po. When very cooperative met digiti kakailan tayo, mawatan damit ti sitwasyon. Naglalo ka datay nga Ilocano ket managtungpal tayo. Yes, Han unay nga isut problema tayo ti pinang surot kadigiti health protocols tayo. Itultuloy tayo ka diapo ti anus tayo. Nangrona ka tayo nagkakaprobinsya, nagkakailyan. No naanusan tayo manipod ti Marso, gingana kadigiti nga tiyempo. Nayunan tayo pa iti anus tayo. Tapno hangka di nga masayang tinakadado nga sakripisyo tayo matlaing. Kalaksidan tinagado nga sakripisyo iti gobyerno, lokal, probinsya, ti nasyonal. Ayanos tayo pa, anusan tayo pa apo. No, awan unay ti importante, kalaksidan no hintayo agubra, tamasapol met, ginanad tayo laing. Nawan unay ti importante apo nga papanan tayo. Awan ti importante nga pantay gatangin, agas, dagiti essentials, dagiti basic needs tayo. Ang rona ti mapantayo, pinangpakita ti salunat. Dagiti laing kumati papanan tayo, na dagiti intay lagpaspasyar kada amin. Iwasan tayo kumapelaing, iyanos tayo ulitek. Naanusan tayo ti manunga bulan. Karkararag tayo, tasapay kumatarumaren ti vaccine tayo. Yung uray no danto vaccine, lesson kada tayo amin dito. Itultuloy tayo din yung minimum health standard tayo nga digiti. Itong palin tayo nga dapat nga nalipatan tayo nga minno niya digiti basic med nga dapat obserbar lata DJ distancing tayo. Ma-obserbar lata mat digiti sa pinagbuguti ima tayo, hand washing tayo, kada digiti health protocols nga minimum tayo kat dapat ma-obserbaran tayo o redan to vaccine tapno mas safe ti komunidad tayo nang rona ti pampamilya tayo kaya ti bubukal nga probinsya kan ti idi tayo.